Аллагьас киназулго Рамазан муцӀги къабул гьабеги, берцинго гьебгун дандчӀвазе Аллагьас тавфикъги кьеги, цинги кӀвараб куцалъ Аллагьасе гӀибадат гьабизе, нилъеца Аллагьасе гӀубудият, хӀакъикъияб лагълъи загьир гьабун. Гьадинго цо гӀадат хӀисабала гурухъ, жамагӀат какалдецин вачӀун вихьичӀев чи авала кӀиго къоялъ тарахӀалда вихьун. ТарахӀ щиб бугеб? ТарахӀ буго аварагасул заманаялъ аварагас жамагӀат гьабун как бай тӀад гьабичӀеб жо, бидгӀатул хӀасана. Амма жамагӀат гьабун как буго аварагас вачӀичӀев чиясе мунафикълъиялъул гӀаламатасан живги рикӀкӀараб, цинги какде рачӀуларел чагӀазул минаби рухӀизе жинца къасд лъун букӀанин хӀадисаздаги бицараб жо. Гьелъго магӀна кьула кинаб нилъер понятие бугеб диналъул. Гурищха? ТарахӀалиги рачӀа ишкал гьечӀо, амма тарахӀале рачӀана гьункьун. Гурищха? Лъимал, руччаби, бихьинал, ахирес 10 къоялъ лъугӀизеги лъугӀана мунагьал чурадал бищунго хириял къоябаз, цинги жамагӀат гьабун какие ургъелги гьечӀо. Гьеб ккула нилъее доб цогидазе гӀадинасе жо бугила дин, гӀадатаб жо. Гурищ, гӀадат. Аллагьас диналъул бичӀчӀи кьеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.